Halo Sobat YouTube, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel YouTube di.03. Oke, di video kali ini saya akan membahas atau mereview isi paketan yang kemarin saya dapatkan ya. Kemarin saya beli di Shopee Flash Sale, dapat harga sekitar 55.000. Di sini di deskripsinya itu ada paket YouTuber atau vlogger ya. Untuk isinya ada apa aja di dalamnya. Langsung saja kita eksekusi paketan yang kemarin saya dapatkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga hasilnya nggak mengecewakan ya. Baca. Oke teman-teman, ini ada mic clip-on dan splitternya ya di dalamnya. Kemudian kita buka yang ini, ada tripod. Kita coba lihat isinya seperti apa. Oh, ada ininya juga ya teman-teman, dapat sarung ininya, tempatnya. Ini ada holder U juga, dapat holder U nih. Ini dapat holder U. Kemudian kita lihat lagi. Oh, ternyata seperti ini teman-teman. Ini tripodnya seperti ini, warnanya hitam ya teman-teman. Ini tripodnya ya, warna hitam. Materialnya sih lumayan, dengan harga segitu ya, harga 55.000 udah dapat tripod. Kita coba buka ya, maksimal berapa. Ini panjangnya maksimal sekitar 1 meteran teman-teman. Lumayan juga sih. Dengan harga segitu udah dapat tripod. Kemudian ini dapat mic clip on juga. Ini ada splitternya yang model kabel ya, seperti ini. Kemudian ini mic clip on nya, dapat busanya juga, busa ini mic. Kemudian ini yang holder U nya. Seperti itu saja mungkin teman-teman. Untuk tripodnya sih lumayan. Nah, mungkin itu tadi ya teman-teman, buat para YouTuber pemula khususnya peralatan ini mungkin sangat diperlukan sekali ya, khususnya buat kita saat akan mengambil video dengan budget yang sangat murah, tentunya tidak menguras kantong sekali ya, dengan harga 55.000. Namun untuk harga sekarang mungkin saya juga belum tahu, mungkin udah normal lagi ya. Untuk link deskripsinya mungkin nanti saya taruh di bawah ya, buat teman-teman barangkali berminat bisa beli di Shopee ya. Kita dapat mic juga, kemudian ada splitter, ada tripod. Ini peralatan yang penting buat kita sebagai kreator khususnya. Nah, mungkin itu saja video kali ini ya teman-teman. Semoga ini bermanfaat buat teman-teman. Jangan lupa untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe-nya ya teman-teman. Mungkin sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.